Зинаида Чеченинаның полған на тоғыс кӱні мындағ чыылығлардаң пасталадыр. Устағҷы кізее чахығлар пирерге кирек чоғыл. Ӧӧнінде кӧстепче паза чӧптер пирче ол. Аның ӧмезі пос киреен чахсы пілче. Тоғынҷылары тирең пілістіглер, чапчаңнар. Зинаида Абрамовна позы оларға турыстығ кӧзідім полча. Тиктең нимес Хакас Республиканың саблығ культура тоғынҷызы атха турысхан. Ӧткен чайаачы оңдайлығ кізі ӧмезін сах андағох поларға кӧӧктірче. Аның кӱстенізі тикке парбинча, Асхыстағы ӧӧн библиотеканың тоғызы пӧзік паалалча. Аймах марығларда, пайрамнарда ла араласпинча культура учреждениезі, позы даа оларны пӧзік синде иртірче. Ол позы, хайди тигі, творческий кізі. Аннаңар пістің тоғыста ол тоже идӧк пістің сурапча, что пістің мероприятиелер хынығ ирткеннер, чтобы кізілер пеер хынып чӧргеннер піссер алдыра, библиотеказар алдыра. Аннаңар ниик тоғынарға аннаңар даа всё равно. Хығырығҷыларның хайиин тартып алар пӧгіннең библиотека тоғынҷылары хайдағ ла ниме сағынып албинчалар. Иди библиохараа чӧрімге хозылып, аалҷыларны театр чуртазынаң таныстырып, чапсыдарға тимнен салғаннар. Шекспирдің пьесазын «Ромео и Джульетта», чтоб чииттерге хынығ полған. Олар пӱӱн піссер кіріп пеер алдыра, ол ойынның отрывогын ойнирлар постары, постары хығырып, ниме, ниме, кӧр кӧрербіс. Пістің чииттер хайди постарын тударлар мындағ нимеде, сценада алай ниме тигі. Асхыстағы ӧӧн библиотека чонға кирек аймах проекттерні чуртасха кирче. Іди тынағдағы улусты пу наада пазох компьютерлер пісчине ӱгрет кӧргеннер. Чииттерге ӱгредігде ле нимес, чайаачы киректе полысчалар библиотека тоғынҷылары. Ӱгреніске тартыларға, чир-суунны хынарға, чир-чайаанны хайраллирға кӧӧктірчелер чиит тӧлні. Хакас тілін, чонның культуразын тилідерінҷе алынҷа тоғыс апарылча. Асхыста ла нимес, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң библиотеканың холында 33 учреждение, 54 специалист чонның чарыдығлығ тоғыс апарып, аалдағы культура чуртазын тилідерге хабасча. Библиотека тоғынҷызы библиотекарь ла нимес, ол пастағызын профессор поларға кирек, хайдағ книгалар, хайдағ нормалар пар. И самое ниме, мындағ ӧткін, прай чир ӱстӱнде ниме полчатхан, прай пілерге кирек. Сағынчам, культурада самый разнонаправленный профессия библиотекарьның амғы туста. Потому что программист можно поларға, хайдағ-да художник, хайдағ-да дизайнер поларға, хайдағ-да актёр полып исчебіс. Мындағ хынығ тоғысха чииттер дее тартылча. Асхыстағы ӧӧн библиотекада андағ улус асхынах нимес. Улуғларның пілістеріне тудынып, олар постарының сағыс-кӧрістерінең ӱлезіп, библиотека чуртазын уламох хынығ идерге кӱстенчелер. Андағ хайығ хайдағ даа тоғыста пӧзік паалалча.